¿Cómo es que el bruxismo daña las restauraciones, las reconstrucciones, las coronas sobre implantes, las prótesis sobre implantes e incluso los implantes? Esta información es muy importante porque muchas personas sufren y creen que tienen tratamientos mal hechos porque después de haberles puesto las rehabilitaciones vuelven con las prótesis rotas. Hace varios años, quizás unos 18 años atrás por lo menos, o hasta 18 años atrás, era muy común ver los implantes fracturados ya integrados dentro del hueso. Se veía el implante más o menos por la mitad o 3/4 del implante fracturado. Y es que las fuerzas, tanto de bruxismo, especialmente las fuerzas de bruxismo y otras, se transmitían al implante muy directamente y estas fracturaban el implante. Después cambiaron los protocolos de conexión y el tornillo que conecta las prótesis a los implantes, pues se los ajustaba a un torque menor, a una fuerza menor, para que no se transmita tan directamente la fuerza y o se suelte el tornillo o pues la carga caiga sobre la corona o la restauración sobre el implante y sea más fácil pues reemplazar eso y no tener que extraer el implante y cambiar todo desde cero. Pues es así de violento esto porque a diferencia de los dientes naturales, los implantes no tienen el ligamento periodontal. ¿Qué es el ligamento periodontal? El ligamento periodontal es una especie de amortiguador que en realidad es una articulación que tiene el diente con el hueso. Es un ligamento, es una unión entre el diente y el hueso donde existe un movimiento muy corto, es un espacio donde existe un ligamento como un amortiguador muy irrigado, inervado, que le avisa al cerebro, al tallo cerebral, qué fuerza es suficiente para la masticación. Esto no existe en el implante y pues las fuerzas se transmiten muy directamente a los implantes y también a las prótesis sobre implantes. Entonces, cuando existe bruxismo, podemos llegar a apretar muchísimo más nuestros dientes, nuestras prótesis. Y esto va a ocasionar mucho más daño. Entonces, no se trata de que tú tengas un circonio o un metal cerámica o una resina o cualquier tipo de material en la boca. No se trata de que, aunque sea tu prótesis del mejor metal que existe en la Tierra, se trata de que tú tienes una fuerza repetida que está causando fatiga y esta puede llegar a fracturar el titanio, el circonio o cualquier otra cosa. Entonces, normalmente hoy en día las prótesis sobre implantes van con una férula de descarga o una guarda oclusal o una placa de relajación o como quieras llamarle, pero de todas maneras corre riesgo. Aún así, tu prótesis puede correr riesgo porque, como hemos visto, el bruxismo puede ocurrir también de día. Por eso es importante que el tratamiento del bruxismo sea multidisciplinario. Una férula de descarga a veces no es suficiente. Una persona que ha sido bruxista, que tiene tendencia al bruxismo, pues es un manejo multidisciplinario, es un manejo que no solamente el odontólogo o el implantólogo puede llevar adelante, sino que también es necesario que sea visto por quizás un maxilofacial, un fisioterapeuta y otros quizás profesionales involucrados, quién sabe, inclusive un psicólogo, no sé, un psiquiatra, alguien que pueda ayudarnos con los temas de ansiedad, porque pues estos influyen directamente en los músculos masticatorios. Con esto no estoy diciendo que si eres un paciente que bruxa no puedes llevar un implante ni una prótesis sobre implante, de ninguna manera, todo lo contrario. Hoy por hoy los implantes y las prótesis sobre implantes son las mejores formas de reemplazar dientes. Las prótesis removibles o las prótesis de Kitty Pong son la cosa más tortuosa que una persona puede llevar. Aún así hay personas que las llevan.
Con eso lo que estoy diciendo es que tenemos que pensar que una vez que nosotros tenemos nuestras prótesis, tenemos que trabajar sobre este tema porque si no, nuestras prótesis no van a durar mucho tiempo. Aún así, hay clínicas que ofrecen garantías sobre sus prótesis y realmente apuestan a que pues las prótesis van a durar. Pero tenemos que ser conscientes que estas fuerzas van a estar actuando sobre nuestras prótesis y puede ser frustrante llevarlas y tener que estarlas cambiando constantemente. Entonces, para resumir, el problema no es solo el material, sino es las fuerzas que reciben constantemente todos los días, que no son fisiológicas, que no son normales. Si tienes más consultas, si tienes preguntas, te dejo mi celular para que puedas comunicarte conmigo y podamos conversar directamente. Un saludo y hasta el próximo video.